reka nsubire kubahereza kaze nshuti namwe bacu mu bana natwe makuru n'ibiganiro bya mwisi yose tubandanya gushyikiriza kuri n'umboneshakuru ryacu nino yanyu muhuza tivi uyu akaba ari umwanya tujyiye kubageza kariya agezwe ko ariko aravugwa muri kano kanya cyane cyane tukaza kugaruka n'ubundi ko ariko aravugwa mu gisazaca cy’umutekano. ni amakuru tuzi agaruka nini n'ubundi ku byarage bibaye nga mu gihugu cy'uburundi ku giterocero gikozwe i buringa mu ntara y'abubanza umuharire ndetse itabara rero niwo uhejeje kwemanga igitero cyo mu ijoro ryaheze iburinga ubicishije ku rubuga rwayo rwa twita umuhari ndetse itabara uvuga ko wakoze ibitero bibiri mu ijoro ry'igenekerezo ya mirongo irindwi na gatanu ku kwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kane lead itabara ivuga ko yateye ikirindiro cy'abasirikare kiri ku ruzi manda be n'ikirindiro cy'abasirikare kiri aho bita kwa ndomboro ibyo birindiro byose biri i buringa muri komine gihanga wo mu ntara ya bubanza lead itabara ikemanga ko yishe abasirikare batandatu ko yasambuye ingoro ya sede de efu kandi ko yafashe ibigwanisha n'ibikoresho bya gisirikare ku rwayo rwa twitter Reddit tabara yerekana mu y'ibigwanisha yafashe be n'indwora ya fdd yasambuwe let itabara ikavuga ko kandi ngo yoba igiye kongereza ibitero kugeza ihagaritse iterabwoba sendede efudede ngo ikorere abarundi ikavuga kandi ko ibitero bizobandanya nyagushika leta yemeye ibiganiro bidakumira bizoshikana uburundi ku mahoro arama nk'uko bigaragazwa ku rubuga rwa tuwita rw'uwo muhari ubarizwa mu gihugu cya repubulika iharanira intwaro usanga ko ngo utavuga kumwe na leta y'uburundi leta y'uburundi nayo mu itangazo ryayo yemeje ko icyo gitero cyakozwe n'umuharire reditabara leta yo ikemeza kabana abantu icenda bahasize ubuzima barimo umusirikare umwe yaraje gutabara nimugiye kandi leta yavuze ko hakomeretsa abantu batanu ko haturi modoka zibiri n'ipikipiki b fdd asambuwe nuko rero ngo yabikoze ubuheruka n'uwendi leta y'u rwanda yasubire kwagira murantunge leta y’u Burundi yasubiriye kwagiriza leta y'u rwanda ko ari rwo rushigikiye uyu muhari witwaje ibigwanisho ubarizwa mu gihugu cya repubulika ya rwanda rusange ya kongo Tabara ikinyamakuru sos zi Burundi cigejeje gutangaza ko cyavuganye n'abajejwe intwaro sos Media zi Burundi ikavuga ko igitero cyahitanye abanyagihugu batari munsi ya cumi ndetse n'abasirikare batari munsi ya batanu sos zi Burundi ikavuga ko abateye baje bava muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo kandi bari bambaye imyambaro y'igisirikare cy’u Burundi bapfuye naho harimo abanyagihugu bari mu kigandara nk'uko twabibagereje ko mu makuru yacu yabanje kuri uno munsi abasirikare bo bamwe bakabona ko ibi ari ingaruka yo kuba igihugu gisigaranya basoda bake cyane ni mu gihe intwaza ngabo mu gisirikare cy’u Burundi zo zatangaje ko ibi biterure n'inditabara imaze iminsi ikora byerekana ko igihugu kidakingiwe nk'uko byahora abasoda bakavuga ko ishamba rya rukoko ritagikingiwe kubera abasoda benshi barungitswe kugwana muri repubulika iharanira intwa rusangi ya kongo ukongo yonyene irimo amabatayo indwi iyindi iri muri cantre afurika zitatu zikaba ziri muri somaliya uburundi bukaba bumaze kurungika amabatayo icumi hanze abasoda bake basigaye bakagabagabanywa gucungera inzego n'amakambi biragwairengo kuronka abasoda bocungera abanyagihugu ivyabaye iburinga vyibutsa benshi bi bibi vy'intambara mu burundi aho kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana icenda na na gushika mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu sendede fdede yakwira igihugu ikagenda irasasika z'abantu n'iz'igigo ahiciye hose hasigara marire gisigare kije gutabara na nyene kikayongereza bamwe batese uyu muti wizinjyane uzoba uwuhe atari ibiganiro ngo impande zombi zicarane n'ubundi ziganire umunyamunyagihugu muto we yibonere amahoro dore ko n'ibi baba bagwanira umunyagihugu aba atabyerekwa ahubwo n'ubundi babifise aho bihurira na politike y'imbere mu gihugu ni mu gihe kandi umunyamabanga akaba n'umuvugizi wa leta y'uburundi we yatangaje ko abantu icenda barimo abakenyezi batandatu n'umusirikare umwe aribo baraye bitavye imana mu gitero cyakozwe iburinga mu ntara yabubanza igihe cy'isaha zitatu n'igice abantu batanu barimo abakinyizi batatu nabo barakomerekeye cyane muri icyo gitero ibyo akaba ari ibihejeje gushyikirizwa n'umunyamabanga mukuru wa leta akaba n'umuvugizi wayo Jerome n'iyo nzima kuri uyu munsi igenekerezo ya mirongo ibiri na gatandatu ruhohoma uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane uyu munyamabanga wa leta akaba n'umuvugizi wayo akaba amenyesha kandi ko icyo gitero cyakozwe no mu gwihererwitabara ngo usanzwe ushyigikiwe n'igihugu k'i banki cy'u rwanda jero niyo nzima akamenyesha kandi ko icyo gitero cyahitanye imodoka yari itwaye uwitabye imana hongera haraturirwa imodoka n'ipikipiki byari bihagaze muri ako gace kabereyemo icyo gitero ingoro iyo umugambi uri ku butegetsi yo muri ako gace kaburimbo ikaba nayo nyine yarunonywe n'abo bagizi ba nabi icyo gitero kandi ngo cyagizwe ku muryango wari mu kigandaro cy'uwabo yari yitabye imana leta y'uburundi ikaba kiryamiriza rero icyo gitero ikongera igahoza ababuriye muri ubwo bugizi bwa nabi leta y'uburundi ngo yipfuriza kandi abakomerekeye muri icyo gitero gukira vuba nk'uko vyabandanijwe bishikirizwa n'umunyamabanga mukuru wa leta akaba n'umuvugizi wa leta leta y'uburundi iranegura ingendo y'igihugu cy'u rwanda yo gushigikira umugwi udasiba guhekura uburundi leta y'uburundi ikaba isaba igihugu cy'urwanda gutanga indongozi zari ditabara gisanzwe gicumbikiye giha mabiro indaro ndetse n'ibifungurwa kugira ngo zirengutswe imbere y'ubutungane maze zicibwe zi imanza tuributse ko kandi iki gitero cy'iburinga gikurikiye icyabaye mu mpera z'umwaka uheze w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu mu gatumba icyo nacyo nyine kikaba cyagirijwe umugwiradutabara utako uranabyiyemerera ko ari wo wagikoze ngo ibi rero ibiri ko biravugwa ku gitero cyari ariko ibagiye mu gatumba murantunge ububanza iburinga cyakozwe n'umuharire dutabara na wo ukaba umaze kwemera ibyo wakoze ni mu gihe kandi n'umukuru w'igihugu cy'u burundi valise ndashyimiye n'ubundi yageneye ubutumwa abenegihugu bo muri iyo ntara abahumuriza kandi ababwira ko n'ubundi yabafashe mu mugongo abicishije ku rubuga rw'iwe yagize gisati turahojeje imiryango yabuze ababo mu gitereo cy'iterabwoba cara igisubiye guhekura uburundi muri zone buringa ya komine gihanga twongera turemesha n'abakomeretse nkinyabune ihagarare amagabo mu guteramira umutekano iterabwoba bwoba ntizoduce intege kuronderera ineza ya bene igihugu ibi akaba ari byo umukuru w'igihugu nyine cy'uburevuwariso ndayishimiye yatangaje imbere y'uko iri tangazo ry'umuvugizi uburyo umunyamabanga mukuru wa leta akaba n'umuvugizi wayo ashyira ahabona ibyiri tangazo leta y’u Burundi rero n'ubundi ikaba itera ibyatsi icyo gitero cyakorewe abantu basanzwe batekanye kandi bari mu mubabaro kuko bari mu kigandari kongera igahoza imiryango yabuze bagasaba abajejwe umutekano ko kuri kurikanura cyo kimwe n'abarundi bose bagahamagarirwa kurikanura no kuza baramenyesha abajejwe intwarico bakibateye amakenga ni kandi bo babandanye leta y'uburundi babandanye gutera ivyatsi leta y'u rwanda kuko ngayo iha imyimenyerezo n'ibikoresho uyu mugwi wa reditabara bakayisaba ko yogondozwa igaha uburundi abarongoye umugwi kugira bacirirwe urubanza nk'uko n'ubundi twagiye turabigaruka ko muri ano makuru ni mu gihe mu ntara y'akayanza ho hari ko haravugwa inkwavu ngo zigize iminsi zipfa ku bwinshi aborozi bagize ngo bitura bagize ngo bitura abaganga b’ibitungo babwira ko mu byo bize kuvura inkwavu bitarimwo mu gihe leta y’u Burundi ariko irahimiriza bene gihugu ko buri rugo rutegerezwa kugira n'imibiri buri nkwavu zitanu bamwe mu bene gihugu bo mu kayanza bavuga ko atako batari kubagira kugira ngo bakwize izo nkwavu bavuga ko yamara muri ino minsi ziri ko zirapfaca nabakabura imiti yo kuzivura bakanabura n'abaganga bazo ngo bite abaganga b'ibitungwa basanzwe bari ngaho bari ngaho bababwira ko mu byo bize kuvura inkwavu zitarimwe mu gutorera umuti icyo kibazo amatari w'intara ya kayanza kronerere mitshi ishaha yakamenyesha ko ari karavugana na kaminuza y'ingozi kugira yugurure ibisabwa byigisha abaganga b'ibitungwa hamwe n'abafundi b'indimu ntango ngo boce babanza guha inyigisho zihuta mu kirango cya atandatu abaganga b'ibitungo abahejeje amashuri yisumbuye kugira ngo babe barafasha kuvura ibitungo bito bito n'inkwavu zirimo patiri apolineri bangayimbaga arongwe kaminuza y'inguzi avuga ko bariko barasaba inyubako zo gukoreramo kuri paruwasi ruganza kugira habe kugira babe barazisubiramo gutyo uwo mugambo utangure muri uno mwaka nyine asaba kandi leta y’u Burundi gushyigikira umugambi mu kubaronsa uburyo kandi agasaba kuronswa ikibanza cyo mu kayanza cyo kubaka mu ishami rya kaminuza ya ngozi ubuhinga bwa none kuko ngo iyo kaminuza yubatswe ku nterano z'abanyakayanza n'abanyenghozi humvikanywe ko imaze kurama zo kigira ishami ryayo mu kayanza umusitanteri wa komine kayanza godefruwa niyo nizigiye mu ngendo amaze iminsi agira mu mitumbi itandukanye igizi yo komine asaba benegihugu kurinda imbere inkwavu bakazororera ahantu hasusurutse bakanirinda kuzigaburira ivyatsi bitose gutyo rero urugero zipfako rwoheza rukagabanuka ngaya rera amakuru yaragezwe ko muri kano kanya abacikanwe ssrib cyanke biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihe biravuwa Burundi mugihugu cy'uburundi anzmz'gihuu Burundi ndetse makunguyakure ni TV imana ibahezagire